Pamiarsa, ring pamargin masan kampanye pasangan calon paslon Pilkada Karangasem tanggal 27 November sane jagi rauh sampun tambis mamargi kalih wuku. Salami masan kampanye inucap, Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Karangasem durung manggih pamurugan. Ketua Bawaslu Kabupaten Karangasem I Nengah Putu Suardika ngwedarang, salami masa kampanye sane kamargiang olih soang-soang paslon kantun mamargi aman tur antar. Suardika nyelehin kampanye sane kamargiang olih soang-soang paslon sampun mamargi anutin uger-uger sane kaunggahang rumasuk genah kampanye. Manut Suardika, durung wenten pamurugan saking paslon, nenten lempas saking upaya cegah dini saking paiketan dane sadurung masan kampanye. Dane ngaptiang para tim paslon sida anutin uger-uger sane mamargi antuk nambakin pamurugan kampanye. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.